Negosiante iha feira Portu Dili ladún hetan rendimentu. Iha ámbitu komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22, tinan ne'e governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria loke feira produtu nasionál iha munisípiu Dili, ne'ebé hala'o iha Portu Dili durante loron neen. Maibé iha feira refere ema ladún sosa sasán, nune'e negosiante sira la hetan rendimentu. Pois ha'u-nia grupu ne'e transformasaun produtu lokál. Transformasaun produtu lokál. Entaun be ha'u iha kuantidade oioin. Entaun fahi, karau, manu, ikan fresku. Ne'e lokál de'it ka? Lokál de'it. Depois só temperus orijinál. Nah, durante ne'e ha'u halo, iha liur ha'u-nia demanda ha'u fahe la to'o. Maibé tama fali mai loron lima, ha'u sente triste loos tanba ninia pemasukan tipis. Ema mak menus ka mai sosa? Ema atu sosa maka narseda. Tanba buat ne'ebé mak ha'u halo agora daudaun ne'e, ne'e úniku. Ne'e produtu lokál, orijinál duni. Na'an fresku. I babi pedaging, na'an be babi pedaging. Depois karau mós, karau ne'ebé mak oho rasik. Tau mana sira mai? Pas, ne'ebé iha loron ha'u husi dia 18, 19, 20 de'it, nia komesa sa'e uitoan. Rata-rata loron ida ami bele hetan to'o 50, 40 ba leten hanesan ne'e. Ne'e lukru puru. Ami dala ruma hetan barak liu, tanba ema husu atu order, depois dala ruma ami tama iha night market. Bakar, ami halo hakmerik, iha mós bebidas balun, iha katupa, depois iha na'an. Ha'u hanoin ladún di'ak, maibé ladún di'ak. Hakarak nia, ita-nia be saida produtu lokál, iha ita-nia rai-laran ne'e, iha ita tau atensaun ba husi nasaun seluk nia produtu lokál mak barak, tanba primeiru vise-ministru ba foti ami, tanba ami mai atu tau mantein boot liután atu ba kona-ba ekonomia ita-nian, atu haforsa tan timoroan sira bele servisu, ba aumenta tan ita-nia nasaun Timor-Leste ne'e ba oin nafatin. Ba foti ami mai, ami tau hela ami-nia sasán iha Portu Dili, Portu, maibé ema la hola. Tomak hela to'o agora. Sin, ami seidauk kontente. Tanba ami atu fila fali ba ami-nia fatin, ami-nia saida, ami-nia be munisípiu, ami-nia transporte la iha. Tuir observasaun GMN, hafoin enserramentu feira iha segunda kalan, Prezidente Repúblika ho membru governu balun vizita barraka balun hodi sosa produtu lokál. Feira refere la'ós realiza de'it iha munisípiu Dili, maibé realiza mós iha munisípiu sira seluk hodi promove produtu lokál iha territóriu nasionál durante loron 41. No kada munisípiu ida hala'o durante loron tolu, maibé iha munisípiu Dili hala'o durante loron neen, hahú husi loron 15 to'o loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, no orsamentu ne'ebé aloka ba feira refere hamutuk rihun 700. Abraão Amaral, GMN.